Los mus rau tom qab no tsis ntev xwb, thaj tsam li plaub tsib hlis ces kuv kuj yuav kuv niag poj niam lawm. Kuv yawm txiv kuj zoo zoo kawg nkaus li, hais txog kab tshoob kev kom ib puas tsav yam nws ua tsis nyuaj hlo li. Tsuas yog tias sau ob choj nqi mis nqi hno raws li lub teb lub chaw hais xwb. Cov kwv cov tij hais rau kuv yawm txiv hais tias, ua cas koj yuav mus ua yooj yim tag npaum li no, ua ib thaj neeb kho tseem nyuaj zog na. Kuv yawm txiv tias, tej me nyuam yuav sib hlub ces koj txawm yuav ua cig nplaim nto ntuj plaws los yog lawv yuav sib hlub ces yeej sib hlub, hos tsis sib hlub ces koj txawm yuav ua pua nyiaj pua kub los lawv yeej tsis sib hlub, lwm hnub nkim zog xwb. Yog lawv yuav sib hlub ces koj ua li ua neeb kho xwb los puas yog hais tias ua ib thaj niag plig ib tug nyuag qaib xwb los yog lawv yuav sib hlub ces yeej sib hlub. Cov kwv cov tij cav cem cem hais tias, koj mas niam zoo kawg nkaus li tiag. Yuav tsum ua kom pov khawv nkaus es tej vauv thiaj li ntshai yus es thiaj hlub yus tus ntxhais pob. Ua dog ua dig li ko xwb ces luag tias yus tsis muaj peev xwm tsis muaj kwv muaj tij, ua zoo ua neeb xwb ces luag kuj tsis hwm yus. Kuv yawm txiv tias nej mas hais li ko, tab sis mas kuv ho tsis hais li ko ne. Yus tus vauv tuaj ua tshoob muab lawv cem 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 tsaws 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 txaus leej twg thiaj yuav xav hlub yus tus me nyuam lawm na. Lawv thiab yus tsis tau ciaj caub dab tsi hlo li, tsuas yog tias tus me nyuam thiab nkawd sib sau ua neej xwb na. Yuav tsum ua zoo zoo rau luag nram ntej nram qab, tsis tau muab coj los lob txog, tsis tau hais txog, yuav sib hlub ces tej lub sij hawm no xwb ntag. Muab me nyuam cem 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 tu siab tag, luag yuav ua cas xav tuaj saib yus na. Kuv yawm txiv xav kuv yawm txiv zaj xwb mas kuv niam tais npau npau tshaj plaws, cov niag kwv tij los, ua li ko ces koj ua koj xwb, peb tsis tas tuaj li os. Kuv yuav tau kiag kuv niag poj niam lawm ces kuv yawm txiv ces yeej tab hais tias, vauv, ob hnub no neb puas muaj dab tsi ua lawm na? Tsis muaj dab tsi ua lawm no ces tuaj nrog koj niam wb nyob ob peb hnub, nco neb kawg lawm. Mus txog ntua xwb mas yawm txiv txawm sib tias, vauv, tsuag tsuag txoj hauj lwm qub lawm. Yawm txiv wb mus rau ntua dua thiab. Muaj ib hnub txog lub niag caij thaim thaim liaj, ces kuv yawm txiv txawm hu tuaj rau kuv thiab kuv poj niam wb hais tias saib wb puas xyeej me ntsis. Yog tias wb hauj lwm ho sib zog lawm no ces kom kuv mus nrog kuv yawm txiv pw tom liaj thiab thaim liaj ob peb hnub seb liaj puas tag wb mam rov qab los tsev. Kuv poj niam wb mus txog ntua xwb ces kuv yawm txiv wb ncaj qha mus rau tom liaj lawm. Ces kuv poj niam no ces nrog niam tais nyob tom tsev thiab nkawd ho yuav mus cog cov niag yub kab. Ces kuv nrog kuv yawm txiv wb mus pw tom liaj ces hnub ib hnub ob mas niam tais thiab kuv poj niam nkawd tuaj. Tab sis hnub peb mus rau hnub plaub ces kuv poj niam thiab niam tais nkawd txawm hais tias tej zaum tag kis wb tsis khoom tuaj lawm os, wb yuav mus ua me ntsis yub kab na, es neb ua neb lauj no ces neb mam li nrhiav neb mov noj. Kuv yawm txiv tias, ua ntawd mas nej kav tsij mus ua nej hauj lwm. Hmo no wb pw ces kuv txiv mam li pib tham pem ntag lawm. Kuv txiv mam li pib tham tias, vauv lauj, hais mas thiaj tseem hais lauj. Tau kuv pheej nyiam nyiam cov niag hluas nkauj thiab kuv pheej ntshaw ntshaw hluas nkauj los thaum koj niam wb na. Koj niam no mas yog niam tij xwb na, ces kuv tij laug tuag ces muab txim rau kuv xwb. Tab sis tij laug los kuj tsis yog tias tij laug txheeb txheeb niam txiv ib plab thiab tij laug kwv tij xwb. Ces kuv tij laug tuag lawm ces lawv txawm hais tias kuv yog kwv thiab ces kom muab txim rau kuv yuav. Thaum ntawd kuv hnub nyoog kuj tseem me thiab, thaj tsam li ntawm 16 los yog 15 xyoos ntau, ho kuv niam tij no mas twb li 23 xyoos lawm na. Muab lam txis sib yuav xwb vauv, sim neej no chim siab tshaj plaws. Tos luag hais tias lub ntiaj teb no txoj me kev chim siab ces ntshe chim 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 txog hnub tuag kiag los qhov muag yuav tsis qis. Ho hauv lub siab los ntshe tshuav ib pluaj siab yuav tsis lwj li lauj vauv lauj, chim tiag tiag li ho sim neej no na. Yus ib tug tub hluas na, twb tsis tau tham ib tug hluas nkauj hlo li, tsis tau npuab hluas nkauj lub me cev xuas tej me xub ntiag tias kheej loo too, tej me plab mog es su vooj sov so li. Es kuv cia li mus khaws niag niam tij tej niag mis twb nrwg tag, tej niag plab mog twb txej zees lawm, ob tug niag me nyuam lawm thiab na. Es yus twb tsis paub txog tias ntiaj teb no hluas nkauj lub cev zoo li cas. Es yus xav tias ntshe poj niam lub cev ces zoo ib yam xwb, ua cas zaum no kuv mus tham cov me poj laib no mas lub cev yuav zoo heev lawm lauj. Sim neej no kuv xav tias ntshe txhua txhua tus poj niam plab yeej txaij, ua cas cov me hluas nkauj plab tsis txaij yom vauv yog? Kuv tias yog mas. Yawm txiv mas tham tham tej thaum saib saib zoo nkaus cov tsis teem kaus loos thiab, tham tham tej thaum cov ntxim ntxim hlub thiab txaus txaus luag thiab. Wb tham mus tham los ces nws txawm hais tias, ab vauv, nco dhau lawm, hmo no wb rov qab mus tham poj laib thiab las kaj. Ces peb tuaj mus ua teb ua lub niag liaj ntawd no mas nyob rau nruab nrab lawm. Ces muaj ob txoj kev, ib txoj kev lawm no ces mus rau lawm nram uas cov niag poj laib, ho ib txoj kev no ces tuaj pem zos tuaj. Tuaj pem zos tuaj mas thaj tsam li 40 tawm nas this mus rau 50 nas this. Ho mus ntawm wb ntawd mus rau nram poj laib no mas thaj tsam li 30 tawm nas this xwb txog nram cov niag poj laib lawm. Wb tham mus tham los ces kuv yawm txiv chim chim siab tias koj niam laus tshaj plaws li lawm na. Mas twb yog kuv hlub kawg na, yog kuv txhob hlub mas kuv twb yuav niam yau los lawm ntev os vauv. Ces muab saib mas kuv niag niam tais mas yeej laus tshaj li kuv yawm txiv lawm ho deb. Tib tug lub niag plab loj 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 mus kev mas lub niag plab mog mas pob rhawv rhees pob rhawv rhees mas tej thaum nws luag mas lub niag plab tsaws hlawv hlo tsaws hlawv hlo zoo nkaus li lub niag plab yuav poob. Ho nws hais ib lo lus xwb los nws lub plab mas nqa loo nqa loo nqa loo mas daim pob tiab mas nqa loo nqa loo li lauj. Hauv nws ob ceg daim niag pob tiab kiv lees lub niag plab mog loj loj thiab ces hauv lub pob tiab ces txaus kiag ob tug maum npua ua zes hauv yug kaum tawm tus me nyuam los nag yeej tsis ntub li ntag. Ces kuv yawm txiv txawm hais rau kuv tias, Vauv, tham txog li no nco dhau lawm, wb cia li mus tham hluas nkauj mus lawm nram cov poj laib xwb. Kuv tias, Ab txiv, wb niag khaub hlab tag npaum li no hnav khaub ncaws tuaj mus ua liaj xwb as. Yawm txiv tias, Tsis ua cas na vauv na, cov niag tod yuav mus hais txog them nqi xwb ces cia li nkag hnav xwb na, lawv twb paub paub wb lawm ne. Wb nyob tom teb ces wb caij lub niag tsheb thais xwb ces kuv yawm txiv tias pes tsawg los kom muaj, muaj tsheb thais niag khais daws muab coj dhos rau lub niag daj wb mus. Tsam no twb thaj tsam li 9 moos 10 moos lawm, kuv yawm txiv tias mus lig li no puas tau lawm mas, kuv tias tau kawg lawm mas. Wb dhos tsuag tsuag tsheb thais ces wb cia li xa ob tug me lo av li mus ti nkaus nram cov niag hluas nkauj nrad thiab ntag lawm. Hais nqi tsuag tsuag tag nrho xwb ces hmo no kuv yawm txiv tias, Vauv na, hmo no mas wb pw ib hmo, txhob tham xuab qhau li qub lawm, tau tag kis wb mam li mus pem liaj na. Kuv tias, Ab, tsam ib ntsis wb pw na, tag kis wb tsis hnov thiab thais liaj tsis tag ne. Yawm txiv tias, Vauv, tej koj tsis txhob mus quav ntsej kiag, lub neej ntiaj teb qhov no kaj siab rau yus tshaj plaws, kam noj kev haus muab tso tseg tom ib qab thiab, es yuav tsum ua yam yus zoo siab ua ntej ho vauv ho, yam twg yuav zoo siab ua yam ntawd ntag. Wb cia li tiv toj kiag hluas nkauj ces hmo no ces wb coj mus pw ib hmos lauj. Kaj ntug tag kis thaj tsam li 7 moos xwb ob niag hluas nkauj nkawd tawm kiag los mus tsev lawm. Kuv twb tias yuav los thiab tab sis kuv yawm txiv tias, Vauv, sab dhau lawm. Hmo no ces pov khawv nkaus li lawm lauj, sab dhau lawm ces pw ib pliag thaj tsam li 9 moos tsa muaj zog me ntsis wb mam mus. Pw ib pliag li 9 moos xwb wb mam li caij tsheb thais pib pawg pib pawg pib pawg los tshwm kiag pog pem roob no ntsia nram liaj ua cas xyov sis rauv taws ncho pa lug nrad lawm. Kuv yawm txiv tias, Vauv, tsis yog leej twg tuaj nram liaj nrad los yog hais tias koj niam nkawd rov qab tuaj na? Kuv tias, Xyov thiab tiag. Ntshe muaj leej twg tuaj ncaj tej ntawd lawv rauv taws ua tshais noj xwb pob, los yog tias nag hmo wb tua qhov cub tsis tuag tseem ciaj ne. Ces kuv yawm txiv txawm hais rau kuv tias, Vauv na, yog tias ib ntsis wb mus yog tias yog koj niam nkawd no mas wb dag tias tsheb thais puas wb mus kho tsheb thais xwb. Kuv tias, Aw. Wb ncaj qha los txog nram liaj no thaj tsam li twb 9 moos ntau 10 moos tshuav lawm, niam tais thiab kuv niag poj niam nkawd nyob ob tug niag qhov muag ntsuab xiab tav tho tog rau ub rau no lawm ntag. Wb twb tsis tau nqis tsheb thais mas kuv niam tais mas yog niag nyaum nyaum thiab khib khib kuv yawm txiv tshaj plaws li os. Niam tais mas yeej tsis pub kuv yawm txiv txav ib taws los yog hais tias nrog lwm tus poj niam tham pem ib tsam ib los li lauj, khib khib yuav ciaj yuav tuag li thiab. Twb tsis tau nqis tsheb thais mas kuv niam tais txawm siv tias, Neb ob tug dev ntawm ko neb txawm siv mus dab tsi los na? Ib tag kis no tsis thais liaj nej mus qhov twg lawm no? Kuv yawm txiv tias, Ab, me thau laus ua cas yuav mus nyaum tag npaum los? Tuaj tom tsev tuaj xwb yuav mus nyaum tag npaum li. Niam tais hais tias, Es kuv tuaj tom tsev tuaj txog neb twb tsis tau thais liaj neb tseem mus qhov twg lawm na, qhov cub tuag nti na? Puas yog tias neb yeej mus ib hmo lawm? Kuv yawm txiv tias, Lam tau mus ib hmo na, kaj ntug tag kis no 4 moos ces tsheb thais puas ces nag hmo wb thais txog tog tsheb thais puas ces wb coj mus kho cuab tib ntxo los thais liaj tab sis mas mus txog tod nplog rau sawv ces pheej tseem sib tos nplog nyuam qhuav sawv kho tau kiag los no xwb los mas. Niam tais tias, Puas qhov twg? Kuv yawm txiv tias, Puas sab hauv na, tsis yog puas nraum no na. Ho kuv niag poj niam no ces kuv niam tais ua heev dhau lawm ces kuv niag poj niam ntsais muag dub roov xwb nws yeej tsis quav ntsej li thiab. Niam tais muab wb nthe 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 wb luag nyuj nyav tshais wb tsis noj tag nrho wb cia li nrov plig plog nram hav liaj lawm. Niam tais tias, Neb puas tau noj mov na? Wb cav tias, Wb twb noj tas nplog lawm. Tab sis mas tshaib plab tsis tshaib plab li lauj, hnub ntawd thais liaj mas tsheej tsheej xwb mas. Nrog hluas nkauj pw ib hmo thiab ntshai ntshai tsam zoo nkaus li lub ntuj cia li yuav tawg tsis tau pw lawm mas phov siav ciaj phov siav tuag. Wb mus thais liaj mas hauv caug mas laim mos nyoos xwb, kuv yawm txiv cav khav ntxhias tias ua li no niam tais thiaj tsis paub. Thais kiag thaj tsam li 30 tawm nas this xwb ces hwb yuv tsheb thais muab yus luag rau ub rau no, npej tsheb thais mas tsheb thais muab yus fiav mas pov pes rhees ko taw mas nqa loo nqa loo nplawm quav dev ntias xwb. Kuv niag yawm txiv cia li tias, Vauv, tsis khwv lawm, wb mus noj me ntsis mov tso, tshaib plab dhau lawm. Twb tsis tau tav su thaum xub xub thawj niam tais hais tias kom noj mov, wb cav hais tias tsis noj no lauj. Thais tib pliag ntshis xwb txawm siv plab quaj qig qug txawm siv los nrhiav mov noj, niam tais tias, Ne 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 ne, neb twb tias neb noj mov tag lawm ne. Kuv yawm txiv tias, Noj mas noj, tab sis mas noj fawm xwb ces ntshe thaum fawm xob tuaj ces tsau plab, fawm nqis tag ces rov qab tshaib plab lawm tiag. Kuv thiab kuv niag yawm txiv wb ces nrhiav rhuav lub sij hawm kuv yawm txiv muab kuv cab mus tham poj laib xwb. Hnub no no ces kuv niam tais npau taws lauj, kuv niam tais cia li muab kuv yawm txiv cab mus tsev lawm, tseg kuv thiab kuv niag poj niam wb pw zov liaj. Rov qab los mus tom qab no tsis ntev thiab ces muaj ib zaug kuv niag niam tais ntawd nws cov niag neej tsa tuag. Ces kuv niam tais yuav mus saib lawv thiab mus ua hauv qhua kom kuv yawm txiv mus, tab sis kuv yawm txiv tias, Hauj lwm muaj ntau. Tiam sis neeg tsam los twb tsis yog tias txheej txheej thiab, tsuas yog tias neeg sib paub ntawm nej xwb ces koj mus. Tsam kuv nyob hauv vaj hauv tsev thiab saib me nyuam yuav pub qaib pub npua, yuav mus ua liaj ua teb ces koj mus tsuag tsuag. Niam tais hais li cas los yawm txiv cav niam nquag nquag, yawm txiv tias hauj lwm hauv vaj hauv tsev ntau, niam tais kuj cav zoo siab thiab tso siab tias, Yawm txiv nyob hauv tsev lawm ces nws mus nrog lawv pam tuag saib neej tsa ib hmos mam rov qab los. Niam tais nyuam qhuav nrog lawv caij tsheb tshwm plaws puag tim ntug zos ploj ntais puag tim ntug roob xwb, kuv yawm txiv txawm sis hu kuv tias, Vauv, koj puas nyob tsev? Kuv tias, Nyob kawg mas txiv, muaj dab tsi? Yog tias yog nyob tsev lub no ces kuv tuaj tom koj ib pliag. Kuv tias, Aw. Tib pliag ntsis thaj tsam li peb plaub xuab moos xwb, yawm txiv caij tsheb nrov vwg tuaj txog ntua lawm lauj. Yawm txiv hais kuv tias, Vauv, nrog kuv mus ib qho hauj lwm. Kuv tias, Mus qhov twg? Mus ces mus xwb mas. Kuv yawm txiv cia li hais rau kuv niag poj niam tias, Kab Liam, koj nyob tsev os, es kuv coj vauv mus hauj lwm ib pliag kuv los. Kuv niag poj niam tias, Aw. Wb nce kiag tsheb, kuv nim xav tias ntshe kuv yawm txiv muaj ib qho hauj lwm tseem ceeb yuav mus ub mus no, yuav nyuj yuav twm los mus saib liaj saib av. Nce kiag hauv tsheb xwb yawm txiv txawm sis hais tias, Vauv, ntawm nej no ne puas muaj hom ntawd mas? Kuv xav tias ntshe yog yuav nees haus, kuv tias, Hom twg? Hom wb ib txwm mus xwb mas. Kuv tias, Txiv, muaj kawg mog. Hnub no ces kuv yawm txiv wb mus rau ntua ces kuv yawm txiv tuaj txog mas twb thaj tsam li ntshe 5 moos lawm. Txog ntua tib pliag ntshis xwb mus saib kiag hluas nkauj nthawv nthav tas nrho, yawm txiv txawm tias, Vauv, koj tuaj tus twg? Kuv tias, Txiv, koj xav seb koj tuaj tus twg mas. Yawm txiv cab kiag tus zoo nkauj zog rau yawm txiv lawm ntag lauj, yawm txiv cab kiag ib tug rau kuv thiab. Yawm txiv hais rau kuv tias, Vauv na, hmo no mas wb pw tib hmo kaj ntug tag kis mam mus. Kuv tias, Pw ib hmo ntag. Yawm txiv tias, Pw ib hmo ntag, koj niam tsis nyob lawm, koj niam mus pam tuag tom neej tsa lawm. Hmo no ces wb pw ib hmo kaj ntug tag kis mam mus kom pob pob khawv, kuv mam li hu rau Kab Liam. Kuv niag yawm txiv txawm sis hu kiag xov tooj rau kuv niag poj niam hais tias, Kab Liam, vauv nrog kuv mus hauj lwm lawm na, mas tej zaum hmo no wb yuav los tsis tau, kaj ntug tag kis pom kev seb wb los puas tau. Kuv niag poj niam tias, Aw. Yawm txiv hais lawm mas poj niam tsis pom qab tib li cas tag nrho. Wb ncaj qha mus txog tsev so, lub tsev so twg los lub puv tag lawm lauj. Nyob rau ntawd kuj tsis muaj ntau lub tsev so thiab, nrhiav nrhiav mus txog ib lub niag ces tshuav tib hoob lawm xwb. Ces kuv niag yawm txiv txawm hais rau kuv tias, Vauv, tshuav tib hoob lawm xwb ces peb sawv daws pw tib txaj xwb na. Kuv tias, Ab txiv, seb li koj tsis khwv ces koj pw xwb mas, koj pw xwb tso, kuv mam li xa niag no rov qab, kuv mam li pw hauv tsheb tos koj xwb. Ces niag no lub no ces poob nyiaj me ntsis ntag, tab sis mas kuv xa niag no rov qab, koj pw kuv mam li pw hauv tsheb tos koj. Yawm txiv tsis tseev li ntag li, pw sawv daws pw tib hoob xwb ntag. Ces nyob rau lub caij no no ces kuv yawm txiv noj noj tshuaj uas tawv nruj lawm, yuav mus tham poj laib thaum twg xwb mas kuv yawm txiv twb hais kuv tias, Vauv, nrhiav tshuaj na. No ces kuv yeej npaj tshuaj tawv nruj rau kuv yawm txiv tib si lawm lauj. Ho kuv ces kuv hluas kuv cav khav hais tias kuv tsis noj no. Yawm txiv muab kuv yuam kom peb cia li pw tib hoob xwb, kuv tsis kam li los yawm txiv tias tsis tau, kom tsis pw tib hoob xwb ntag ho. Sib phov sib phov ces peb mus pw lub niag txaj kuj sis li tias dav tsawv thiab, peb plaub leeg pw kiag saud ces teeb tua kiag tseg lub niag teeb hauv hoob nab ntsa li tuaj mus xwb. Nyuam qhuav mus txog ntua hauv xwb, ob niag poj laib lawm no ces nkawd yog poj laib lawm, nkawd noj tau lawm. Ho yawm txiv los ntaus tau ntxhib thiab ces yus yog vauv ces phem thiab zoo no yus tsis xav thwm yus tej me pob tw rau yawm txiv pom tsam ib ntsis. Yawm txiv pom tias, Ub, ua cas niag vauv no pob tw ua kev li, pob tw ua kev txhab ua pob tag npaum, caws pliav nplawg pes ntiag, ua cas kuv niag ntxhais ho nyiam ne? Ib qho ntxiv los yus twb tsis xav kom yawm txiv hnov yus ua pa hlob pa yau tej thaum cia li ua tib lub me suab txawv txawv tsam ib ntsis yawm txiv xu siab coj yus niag poj niam muab yus nrauj. Kuv tsis kam li ntag tab sis yawm txiv yuam ntiag yuam ntiag ces peb cia li mus pw tib txaj plaub leeg. Ces ob niag hluas nkauj no ces tuaj nruab nrab, ho wb ob leeg no ces tuaj ob sab. Ob niag hluas nkauj los tsis kav hle khaub ncaws liab qab ploog, kuv yawm txiv ces hnav kiag lub niag xab lis lawm, xab lis lawm xwb. Ho ob niag hluas nkauj no los liab qab ploog npua phuam lawm xwb, ho kuv ces kuv tsis kam hle khaub ncaws los. Kuv yawm txiv tias, Vauv, hle khaub ncaws ho. Kuv tias, Txiv, kuv niag tsis tshua swm es kuv pw li no. Nyuam qhuav pw kiag xwb yawm txiv noj kiag ib lub tshuaj thaj tsam li 15 nas this xwb ces yawm txiv txawm sis tias, Vauv, pib lauj, vauv lauj, pib hauj lwm lauj. Kuv tias, Txiv, koj pib mas. Kuv yawm txiv nkawd ces nkawd do nkawd lauj, npib npib npoo npoo npib npib npoo npoo npaum nkaus li lawv hu nkauj puag nram tiaj ua concert xwb, ntiaj teb no tsis quav ntsej leej twg kiag. Niag poj laib los ua yuav nyiaj thiab xwb ces nws ntsaj ib ib a a mas yuav muaj ceem tsis muaj ceem kuv thiab ib niag nyob rau ntawm ib sab wb ces wb pw cuag tuag kuv ces tshee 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 tshee, kuv xav tias npaj no ces kuv plig mus thawj thiab tag lauj, tsis tshuav plig li lawm lauj. Nrov nphoos tag nrho xwb kuv yawm txiv tias, Vauv, pib koj li hauj lwm mas. Kuv tias, Txiv, ib pliag tso. Tib pliag ntshis thaj tsam li 30 nas this 40 nas this xwb, yawm txiv txawm sis rov qab hais tias, Vauv, tsuag tsuag pib lauj. Yawm txiv